Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Uyu munsi udasanzwe, ndakwifuriza umunsi mwiza w'umugisha, kururanirwa, ubwiza bw'Imana bube ku buzima bwawe. Ndabakunda cyane ngende muri gukurikirana ibiganiro byacu. Uyu munsi wa none ndifuza ko dusengana nawe rino sengesho ryanditse muri Zaburi ya 16. Mana, unzigame, kuko ari wowe mpungirako. Nta wundi buhungiro bwacu dufise, nta wundi buhungiro uzoronka muri ino si ukwiye muri Kristo Yesu umwami wacu. Nabariye Uhoraho nti: "Ni wowe mwami wanje, nta mugisha mfise atari wowe." Haleluya! Nta wundi mugisha n'umwe, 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 n'umwe ushobora kuronka muri ino si y'abazima atari Kristo. Ibyo ufise ubikesha we, ibyo uzobona ejo uzobikesha we. Kuvyuka ni umugisha Imana yaguhaye, ubikesha wo. Guhumeka iyo mwemu, nimba ukihumeka, uwo ni umugisha Imana yaguhaye kuri rw'uyu munsi. Namubariye nti: "Ni wowe mwami, uri umwami uganjije ubuzima bwanje." Icya kabiri, nta wundi mugisha mfise atari wowe mwami. Ndashaka dusengane nawe, uhaguruke ubwire Imana ngo: "Mwami, ni wowe mugisha wanje, ni wowe mugisha wanje, nta wundi mugisha mfise atari wowe, nta wundi mugisha wacu atari wowe mwami, nta wundi, nta wundi dufite atari wowe." Oh, glory to Jesus, haleluya! Nta wundi mugisha dufite atari umwami wacu. Nabariye Uhoraho nti: "Niwe mwami wanje, nta mugisha mfise atari wowe." Yesu niwe mugisha wacu, Yesu niwe shimwe ryacu, Yesu niwe byose byacu. Oh, glory, haleluya! Niwe byose byacu. Ibyo ufise ubikesha Kristo, ibyo uzoronka ejo ubikesha Kristo. Haleluya! Guhumeka ufise ubikeshayo. Dawudi rero aravuga ngo: "Nabariye Uhoraho nti: 'Ni wowe mwami wanje, nta mugisha mfise atari wowe.'" Zaburi ya 77, 73, umurongo wa 25 haravuga ngo: "Ninde mfise mu ijuru atari wewe? Ninde mu ijuru mfite atari wowe mwami? Kandi mu isi ntawe ngomba atari wowe." Mu ijuru ntawe uhari, no mu isi ntawe uhari ukwiye wowe wenyine. Ni wowe ngomba, ni wowe mugisha wanje. Haleluya! Ninde mfise mu ijuru atari wowe? Kandi no mu isi ntawe ngomba atari wowe. Haleluya! Nta wundi mwami wacu. Nabariye Uhoraho nti: "Ni wowe mwami wanje, nta mugisha mfise atari wowe." Ndashaka dusengane nawe kuri uyu munsi, umubwire ngo: "Ni wowe mugisha wanje. 2026 ni wowe mugisha wanje, ni wowe mugisha w'abana banje, ni wowe mugisha w'ibyanje, ni wowe mugisha wacu. Nta wundi mugisha dufite mwami atari wowe. Mu ijuru ntawe tugomba, no mu isi ntawe uhari atari wowe." Umurongo w'umunani w'iyi Zaburi ya 16 yavuze ijambo ryiza cyane. Yaravuze ngo: "Nashize Uhoraho imbere yanje iminsi yose." Bari bushyira imbere, bari wuha umwanya, ba ari we uha byose volant y'ubuzima bwawe. Nashyize Uhoraho imbere yanje iminsi yose, kuko ari iburyo bwanje, sinzonyeganyizwa. Hari igihe Satani ashaka kutunyeganyiza, hari igihe ashaka kudukubita hasi. Haleluya! Ariko Imana yacu ishimwe, kuko ari imbere yacu, kuko ari iburyo bwanje, sinzonyeganyizwa. Haleluya, haleluya! Oh, Dawudi mu Byakozwe n'Intumwa rino jambo bararigarukanye, igice cya kabiri, umurongo wa 25. Kuko Dawidi yavuze ati ibyo Uhoraho, ati: "Nabonye Uhoraho imbere yanjye iminsi yose, kuko ari iburyo bwanje, sinzonyiganyiga. Nicyo gituma umutima wanje uhimbagwa, ururimi rwanje rukanezerwa, kandi n'umubiri wanje uzoba hataba hataba uzoba nko mu gikari wizigiye ibizoba, kuko atazoreka ubugingo bwanje ngo buce ikuzimu, kandi azokundira uwera wawe ko azobora." Haleluya! "Wamumenyesheje inzira y'ubugingo, mu nyonga hawe uzohanyuzirisha akanyamuneza." Amen. Namushize imbere iminsi yose y'ubugingo bwanje. Haleluya! Oh, ari imbere yawe, bari bushira imbere. Niwe mugisha wawe, niwe ndirimbo yawe, niwe mashimwe yawe, niwe byose byawe, niwe byose byawe. Hariyo abantu bikubita ku mutima, hariyo abantu birata. Jewe reka kwirata. Ibyo ufite wabihawe na Data, ibyo ufise niwe wabiguhaye. Amen. Nibyo uzogera ejo niwe waguhaye, no kuvyuka wavyutse niwe wabishatse. Iyo atabishaka ntiwaba uhari. Nabarihoraho, niwe mwami wanje, nta mugisha mfite atari wowe. Nagushize imbere iminsi yose, kuko uri iburyo bwanje, sizonyeganyezwa. Kuko uri iburyo bwanje, Mwami, sinzonyeganyizwa. Umva, shyira Umwami imbere yawe, atura, uvugane na dusenge n'ino sengesho, umubwire ngo: "Mwami wanje, ni wowe umugisha wanje, nta wundi mugisha mfise atari wowe, nta wundi mugisha mfise, kandi uwo mfise ndawugushimira, ni wowe mumpaye, kandi n'uwundi w'ejo ni wowe ndawushimira." Sifa kwa Mungu. Ni wowe mugisha wacu, niwe ndirimbo yacu, niwe mashimwe yacu, niwe byose byacu. Amen. Niwe byose byacu. Hari indirimbo zivuga ngo: "Ibyo ntunze ni ibyawe, naje ubwanje ndi uwawe, byose ni ibyacu." Haleluya. Yesu Kirisito aguha umugisha. Ndashaka ngo twaturane nawe rino jambo rivuga ngo: "Nta wundi mugisha mfise atari wowe." Dusengane nawe. Turagushimiye ko ari wowe umugisha wacu. Amen. Ibyo dufise turabigushimiye ko ari wowe biduhaye. Kuvyuka twavyutse ni wowe dushoboje, uwo ni umugisha waduhaye, Mana. Umva rero, ni wowe umugisha wacu, nta wundi mugisha dufise atari wowe, nta yindi shimwe dufise atari wowe. Umva rero, ndagushimiye cyane ko kuri Imana yacu, natwe turi abana bawe. Amen. Turakuririmba ishimwe, ni wakira ishimwe ryacu. Nta wundi mugisha dufise atari wowe, nta wundi mugisha dufise atari wowe. Wowe mugisha wacu, Mwami. Yavuze ngo: "Nagushize imbere yanje iminsi yose, kuko ari uburyo bwanje, sinzonyeganyizwa." Mwami, Dawudi yavuze ngo: "Mu ijuru ntawe uhari, no mu isi ntawe ngomba atari wowe." Ni wowe soko y'umugisha wacu, ni wowe santere y'umugisha wacu. Utunezeze, uganirize imitima yacu. Turagukunda, Yesu. Umva, turagukunda, turagukunda, turagukunda. Ubuntu bwawe bwinshi bwiyongeranye ku buzima bwacu. Urakoze, ni wowe umugisha wacu. Mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Yesu abaho umunsi mwiza w'umugisha. Mana.